Gloire à Dieu. Der Herr sei gepriesen. Je suis encore très heureux Ich bin sehr glücklich, d'être parmi vous unter euch zu sein, pour vous partager um mit euch zu teilen ce dernier message. diese letzte Botschaft. Hier, j'ai parlé Gestern habe ich gesprochen de l'énergie divine, über die göttliche Energie. mais ce matin, Aber heute Morgen, ou cet après-midi, heute Nachmittag, j'ai un message vraiment à cœur habe ich eine Botschaft auf dem Herzen, de vous partager. die ich mit euch teilen möchte. Et j'aimerais vraiment que vos oreilles Ich möchte wirklich, dass eure Ohren, soient vraiment ouvertes. dass sie wirklich offen sind. Je ne veux pas enseigner pour enseigner. Ich möchte nicht lehren, um einfach nur zu lehren. Je ne veux plus que vous vous réunissez pour vous réunir. Ich möchte nicht mehr, dass ihr euch versammelt, einfach nur um euch zu versammeln. J'aimerais, quand vous vous réunissez, Ich möchte, dass wenn ihr euch versammelt, c'est pour vivre quelque chose, dass ihr das tut, um etwas zu erleben, pour vivre une véritable communion fraternelle. um eine wahre brüderliche Gemeinschaft zu erleben. J'ai vraiment hâte de revenir, Ich freue mich wirklich darauf, zurückzukommen. mais tout dépend de lui. Aber alles hängt von ihm ab. En tout cas, j'aimerais encourager les jeunes de cette assemblée Ich möchte wirklich die Jugendlichen in dieser Gemeinde ermutigen, à vraiment aller plus loin dazu ermutigen, weiterzugehen dans cette véritable adoration envers Dieu. in dieser wahren Anbetung für Gott. Je crois que vous pouvez pousser plus Ich glaube, dass ihr noch weitergehen könnt et être souple und dass ihr noch freier à sein l'Esprit de könnt Dieu, für den Geist, mit dem Geist Gottes. parce que c'est lui qui fera à travers vous. Denn er wird durch euch wirken. Sans plus tarder, nous allons prendre nos Bibles Ja, ohne lange zu zögern, möchten wir unsere Bibel nehmen, dans l'Évangile selon Matthieu, im Evangelium von Matthäus, le chapitre 24, in Kapitel 24, à partir du verset 23. ab dem Vers 23. Nous savons tous Wir wissen alle, que nous sommes dans des temps de séduction. dass wir in Zeiten der Verführung sind. Et souvent, nous avons vu Und sehr oft haben wir gesehen, que la séduction dass die Verführung est l'argent. das Geld ist. La séduction Die Verführung peut être la jalousie. kann auch die Eifersucht sein. La séduction Die Verführung peut être le sexe kann auch der Sex sein ou la convoitise des yeux. oder das Begehren durch die Augen. Mais je crois Aber ich glaube daran, qu'il y a une plus grande séduction. dass es noch eine größere Verführung gibt. La séduction Die Verführung dans l'erreur. im Fehler. Parce que l'erreur séduit. Denn der Fehler verführt auch. Le mensonge séduit. Die Lügen verführen. Les fausses informations séduisent. Die falschen Informationen verführen. Mais je crois pour chacun d'entre vous Aber ich glaube für jeden von euch, que c'est le moment dass es in der Zeit ist, de sortir dans l'erreur. dass ihr aus den Fehlern herauskommt. Tellement d'erreurs So viele Fehler affaiblit schwächen unsere Gemeinden. Tellement fausses d'informations So viele falsche Informationen ont affaibli l'enfant de Dieu. haben das Kind Gottes geschwächt. Mais Dieu est en train de faire grâce. Aber Gott ist dabei, seine Gnade walten zu lassen. Parce qu'il est un Dieu de grâce. Denn er ist ein Gott der Gnade. Il est un Dieu de miséricorde. Er ist ein Gott der Et Barmherzigkeit. son amour Und seine Liebe triomphe toujours. siegt immer. Il y a tellement eu dans ce monde Es gab auf dieser Welt de faux enseignants so viele falsche Lehrer, qui ne dispensent pas la vérité die die Wahrheit nicht preisgeben, exactement. die nicht exakt weitergeben. Mais Dieu est en train de susciter Aber Gott ist dabei, neue Leute dans ces aufzubauen. derniers temps In diesen letzten Momenten des hommes Menschen, qui s'élèveront, die sich erheben werden, des femmes qui s'élèveront Frauen, die sich erheben pour werden, dispenser um freizusetzen, la vérité die Wahrheit avec exactitude. mit Exaktheit. C'est pour cela Aus diesem Grund que j'appelle les futurs prédicateurs rufe ich die
zukünftigen les Prediger, futurs enseignants die zukünftigen Lehrer à dispenser dazu auf, la vérité die Wahrheit zu verkünden avec exactitude. mit Genauigkeit. Parce que Dieu, Denn Gott il parle avec précision. spricht mit Präzision. Il n'est pas dans les à peu près. Er ist nicht in dem Ungefähren. C'est pour cela Aus diesem Grund que les assemblées sind die Gemeinden, doivent arrêter müssen die Gemeinden aufhören avec ce mot. mit diesem Wort. Dieu m'a dit, Gott hat mir gesagt, quand Dieu a rien dit. wenn Gott nichts gesagt hat. Aujourd'hui, Heute il y a une course gibt es ein Wettrennen. vers la prophétie. Ein Wettrennen mit der Prophezeiung. Mais moi, je te dis, Aber ich sage dir, c'est le moment es ist an der Zeit, de courir dass man läuft, dans ta véritable identité. dass du in deiner wahren Identität läufst. Parce que Dieu t'a tout donné. Denn Gott hat dir bereits alles Il y gegeben. a tout en toi. Es gibt alles für dich. Il y a un potentiel en Es toi. gibt ein Potenzial in dir. Et dans le mot Und potentiel, in dem Wort Potenzial il y a le mot potent. gibt es das Et potent veut dire Wort Potent und das bedeutet puissance déposée. Macht, die Donc il y a angelegt une wurde. puissance qui est déposée Das en toi. bedeutet, es gibt eine Macht, die in dich gelegt wurde. Et c'est le moment Aber es ist in der Zeit, de faire monter cette puissance dass diese Macht aufsteigt. qui est déposée en Diese toi. Macht, die in dir liegt. Mais pour que cette puissance Aber damit diese Macht se manifeste, sich offenbaren kann, tu dois vivre musst du leben. ta véritable identité. Deine echte Identität musst du Et leben. seule la grâce Und nur die Gnade, peut t'emmener. Seule la grâce nur die peut t'emmener Gnade kann dich dazu bringen, à vivre dass du lebst, cette véritable identité. dass du diese wahre Identität Mais hast. pour cela, Aber dafür tu dois avoir des informations exactes. musst du genaue, exakte Informationen Est-ce que je peux entendre un amen de ta part? Avant que je lis Matthieu, Bevor ich in Matthäus lese, chapitre 24, in Kapitel 24, à partir du verset 23, ab dem Vers 23, j'aimerais te dire möchte ich dir sagen, qu'il y avait un roi. dass es einen König gab. Je crois que c'est le premier roi d'Israël, Ich denke, das ist der erste König Israels. le roi Saül. Der König Saul. Saül est un principe de séduction Saul war jemand, der verführt wurde, parce qu'il a fait tout ce qui déplaît à l'Éternel. denn er hat alles getan, was dem Herrn nicht gefallen hat. Il a conduit le peuple d'Israël Er hat das Volk Israel geführt dans l'idolâtrie. in Götzenanbetung. Et Dieu s'est levé Und Gott ist aufgestanden et Dieu a rejeté. und Gott hat sie weg So von what? sich gewiesen. Er hat diesen König von sich gewiesen. Vous savez, Wisst ihr, beaucoup de serviteurs, viele Diener par méconnaissance, aufgrund von fehlendem Wissen induisent des personnes dans l'erreur. führen die Menschen in Fehler hinein. Ils emmènent les gens à vivre Sie bringen die Menschen dazu, dans l'iniquité. in Sünde zu leben. Et l'iniquité, c'est quoi? Was ist die Sünde? L'iniquité, c'est dans des choses qui n'est pas juste. Es sind Dinge, die nicht richtig sind. Mais je te dis cet Aber après-midi ich sage dir heute Nachmittag, que Dieu est en train d'établir sa justice. dass Gott dabei ist, seine Gerechtigkeit wieder zu Dieu est etablieren. en train de rétablir la vérité. Gott ist dabei, die Wahrheit wieder zu reetablieren. Vous savez Wisst ihr, qu'il y a des choses es gibt Dinge, qui sont en train de se lever die sich momentan erheben contre la véritable foi. gegen den wahren Glauben. En hébreu, la foi veut dire émouna. Im Hebräischen heißt der Glaube Emunah. Il y a des choses qui sont en train de se lever vers la véritable foi. Es gibt Dinge, die gerade aufstehen gegen Il den y a des Glauben. choses qui sont en train de s'opposer à la vérité. Es gibt Dinge, die sich gegen die Wahrheit stellen. Parce que les gens ne veulent plus entendre la vérité. Denn die Leute möchten nicht mehr die Wahrheit hören. Ils veulent des choses qui font plaisir à leur être charnel. Sie möchten Dinge, die ihrem körperlichen Wesen gefallen. Ils sont en train de chercher toutes sortes de prophètes, toutes sortes d'apôtres, toutes sortes d'enseignants Sie sind auf der Suche nach den verschiedenen Propheten, Lehrern, qui disent des choses qui les conviennent. die Dinge sagen, die ihnen gefallen. Mais Jésus, dans Matthieu chapitre 24, Aber Jesus in Matthäus Kapitel 24, nous met en garde. da warnt er uns.
Et il dit au verset 23, Und er sagt in Vers je vais 23, lire d'abord en français et ensuite elle lira dans la langue allemande. ich werde erst mal Französisch lesen, anschließend lesen wir auf Deutsch. Il est écrit, si quelqu'un vous dit alors, le Christ est ici, ou il est là, ne le croyez pas. Car il s'élèvera de faux Christ et de faux prophètes. Ils feront de grands prodiges, des miracles, au point de séduire, s'il est possible, même les élus. Je lui donne la place pour faire la traduction. Ich lese in Matthäus Kapitel 24, die Verse 23 bis 24. Es steht geschrieben: Wenn irgendjemand zu euch sagt, schaut her, hier ist der Christus oder da ist er, beachtet ihn nicht. Denn falsche Erlöser und falsche Propheten werden überall auftauchen und große Zeichen und Wunder vollbringen, um selbst die von Gott Auserwählten zu verführen. So das Wort Gottes. Donc nous savons qu'il y a une forte séduction Also wir wissen, dass es eine starke Verführung gibt, qui va venir die kommen wird. et qui va venir même au sein de nos assemblées. Und sie wird sogar in unsere Gemeinden kommen. Une séduction qui va séduire, bien sûr. Eine Verführung, die selbstverständlich verführen wird. Séduire par toute faux miracles et faux prodiges. Verführen durch falsche Wunder und falsche Zeichen. Mais toi, Aber du, dis avec moi, mais toi, sag mit mir, aber du, c'est le moment de rester stable. es ist die Zeit, dass du stabil bleibst. Parce qu'il y a des choses qui vont venir contre notre foi. Denn es gibt Dinge, die kommen werden und unseren Glauben Il y a des angreifen. choses qui vont venir contre la vérité. Es wird Dinge geben, die kommen und sich gegen die Wahrheit stellen. Mais aujourd'hui, je remarque Aber heute merke ich, qu'au sein du peuple de Dieu, dass im Volk Gottes, il y a une très mauvaise compréhension de la foi. da gibt es ein falsches Verständnis des Glaubens. Parce que la foi, c'est faire confiance à Dieu. Denn Glauben bedeutet Gott vertrauen. Et les gens ne font pas réellement confiance. Und die Menschen vertrauen Gott nicht wirklich. Ils ne font pas confiance à ce Dieu. Sie vertrauen diesem Gott nicht. Ils interprètent la vérité selon leurs désirs. Sie interpretieren die Wahrheit gemäß ihren Ils eigenen Wünschen. interprètent les Écritures selon leur cœur. Sie interpretieren die Schriften gemäß ihres eigenen Mais j'aimerais Herzens. te dire cet après-midi Aber heute möchte ich dir sagen, que derrière ces lettres, dass hinter diesen Briefen, il y a une énergie divine. da gibt es die göttliche Energie. Quand Dieu a donné Als Gott gegeben hat, à Moïse la loi, als er Mose das Gesetz gegeben hat, il est dit que c'était un langage de feu. da steht es geschrieben, dass es C'est ist par eine le Sprache feu der que Freude Dieu ist, a écrit les des Feuers. commandements. Und durch das Feuer hat Gott die Gesetze aufgeschrieben. Donc, les lettres qu'il y a dans ce livre, Das heißt, die Briefe, die es in diesem Buch c'est gibt, des lettres de feu. sind, okay, die Buchstaben sind Buchstaben des Feuers. Parce qu'il y a une puissance Es derrière. gibt eine Macht dahinter. Je ne vous dis pas de suivre les 613 commandements. Ich sage euch nicht, ihr sollt den 613 Gesetzen folgen. Je ne vous ai pas dit de suivre les 10 commandements. Ich habe euch auch nicht gesagt, ihr sollt den 10 Geboten Mais je folgen. peux vous dire néanmoins que les 10 commandements sont bons aussi pour nous. Aber ich kann sagen, dass auch die 10 Gebote gut für uns sind. Mais nous devons savoir interpréter les 10 Aber wir commandements. müssen in der Lage dazu sein, die 10 Gebote zu interpretieren. Quand il dit tu ne tueras point, Wenn er il sagt, y a du wirst nicht quelque töten, chose de spirituel qui est dann gibt es derrière. etwas Geistliches dahinter. Quand il dit tu n'adoreras point d'autre Dieu devant ma face, il y a quelque chose de spirituel derrière. Wenn er sagt, du wirst in mir keine anderen Götter anbeten, gibt es C'est etwas à nous de Geistliches dahinter. comprendre Es liegt an uns zu verstehen. le langage de Dieu. Die Sprache Gottes. C'est à nous de désirer Es ist an uns, das Verlangen danach zu avoir haben, la révélation. eine Offenbarung zu bekommen. Et comme je disais pendant ce week-end, Und wie ich es dieses Wochenende sagte, plus ton cœur est ouvert, je offener dein Herz ist, plus Dieu va se révéler. desto mehr wird Gott sich Et plus offenbaren. sa parole deviendra vivante en toi. Und umso mehr wird sein Wort in dir Je te dis lebendig cet werden. après-midi, Ich sag dir heute dans Nachmittag, cette belle ville de in Berlin, dieser schönen Stadt in c'est le Berlin, moment que vous vous levez pour votre Dieu. es ist an der Zeit, dass ihr Parce aufsteht qu'il y für a un euren Gott. potentiel en vous. Denn es gibt ein Potenzial in Il euch. y a une puissance en vous. Es gibt eine Macht in Et c'est euch. le moment pour cette Und église es ist an der Zeit für diese Gemeinde, d'aller dans les eaux profondes. in tiefe Gewässer C'est zu le gehen. moment de
comme Ézéchiel, Denn Gott möchte, dass du wie Hesekiel que bist, tu perds pied et que tu commences à plonger. dass du beginnst zu tauchen. Mais beaucoup ont peur Und viele haben Angst de ce que Dieu a en réserve pour eux. vor dem, was Gott für sie vorhat. Dans ce monde, tellement de prédicateurs a prêché le message de l'enfer. Auf dieser Welt gibt es so viele Prediger, die Et je Botschaft vais peut-être der vous Hölle choquer. gepredigt haben. Vielleicht werde ich euch L'enfer schockieren, n'est pas écrit dans la parole de Dieu, aber über die Hölle steht nichts im ni Wort dans la Gottes. Torah, ni dans les écrits de la grâce. Auch nicht in der Tora und auch nicht in den Schriften. L'enfer est une invention des hommes. Die Hölle ist etwas, was sich die Menschen Mais ausdenken. par contre, il est écrit Aber es steht geschrieben, les temps de feu. das Feuer, Les temps de feu. die Zeit des Feuers, Et qui n'a rien à voir avec ce que les gens disent de l'enfer. das hat nichts damit zu tun, was die Menschen in der Sünde sagen. Pour l'instant, les temps de feu est vide. Il n'y a personne parce que le jugement n'est pas encore arrivé. Momentan ist dieses Feuer noch leer, weil Donc es noch nicht arrêtez läuft. de lire ces livres Deshalb sollt ihr aufhören, diese qui vous Bücher zu dit que lesen, j'ai vu quelqu'un en enfer et on a vu des petits vers sortir die de cette Leute sagen, personne. wir haben jemanden in der Hölle gesehen und dann haben sie gesehen, wie Würmer aus dieser Person C'est une herauskommen. fausse information Das ist eine falsche Information, qui était donnée. die gegeben wurde. Parce que Jésus n'a jamais parlé de ça. Denn Jesus hat nie davon gesprochen. En tout cas, pas comme les hommes ont voulu nous enseigner. Also nicht so, wie die Menschen es uns gelehrt haben. Donc il y a des choses fausses Das heißt, es gibt falsche et qui Dinge, induisent le peuple en erreur. die das Volk Gottes dazu führen, Fehler zu machen. Montre-moi dans ta Bible où c'est écrit le mot enfer. Zeig mir in deiner Bibel, wo das Wort Hölle Montre-moi geschrieben dans ta steht. Bible que quand quelqu'un meurt et qu'il n'a pas accepté Jésus, qu'il est en enfer et que de son corps des petits vers sont en train de Zeig sortir. mir, wo es in der Bibel steht, dass jemand, der nicht an Christus geglaubt hat und stirbt, dass er in die Hölle geht und dass es Würmer gibt, die aus seinem Körper Oui, mon corps charnel va pourrir, Ja, mein leiblicher Körper wird mais le verschwinden. jugement n'est pas encore arrivé. Aber das Gericht Gottes ist noch nicht gekommen. Il est parlé de l'étang de feu, oui, Ja, es wird von dem Feuer gesprochen, mais pas de l'enfer. aber nicht von der Hölle. Est-ce que vous êtes avec moi? Hört ihr mir zu? Donc nous voyons que il y a des choses Und so sehen wir, dass es Dinge gibt dans ce monde auf dieser Welt, qui s'infiltrent dans nos églises die sich in diese Gemeinde reinschreiben, pour détruire la véritable foi. um den wahren Glauben zu zerstören. Et beaucoup de choses nous ont trompés. Und es gibt viele Dinge, die uns Mais je suis belogen haben. vraiment en admiration Aber ich bewundere wirklich envers vous, euch envers surtout votre pasteur et son épouse, und auch euren Pastor und seine Ehefrau. parce qu'ils sont prêts à changer certaines choses qui est fausse. Denn sie sind bereit dazu, Dinge zu verändern. Et die je falsch vous sind. prie Und ich bitte euch, cet après-midi heute Nachmittag, d'encourager votre pasteur, dass ihr euren Pastor ermutigt, d'encourager son épouse dass ihr seine Ehefrau ermutigt, et d'encourager cette jeunesse. dass ihr diese Jugend ermutigt. Parce que Dieu veut, Denn Gott möchte, comme vous, comme pour moi, für euch und auch für mich, que nous retournons dass wir alle zurückgehen à la vérité. zur Wahrheit. C'est le moment Das ist jetzt die Zeit, de retourner um zurückzukehren à la vérité. zu der Wahrheit. J'aimerais te dire que la foi Ich möchte dir sagen, dass der Glaube se développe sich entwickelt dans la relation que tu as avec Dieu. in der Beziehung, die du mit Gott führst. Je répète cela. La foi, dis avec moi, la foi. Sag mit mir, der Glaube, Attends, je veux entendre en français. Dites avec moi, la foi sag mit mir, der Glaube se développe entwickelt sich dans ma relation in meiner Beziehung avec Dieu. mit Gott. La foi n'est pas la croyance, Der Glaube ist nicht, parce que les démons croient. die Dämonen glauben auch Et an je ne Gott. suis pas un démon, Und ich bin kein Dämon. mais j'ai la certitude qu'il est vivant. Aber ich habe die Überzeugung, dass er Donc tu lebendig dois ist. avoir la certitude qu'il est vivant. Also du musst die Überzeugung haben, dass Parce er que les lebendig ist. croyances emmènent les religions. Denn der La Glaube croyance ist emmène les Religion. disputes entre serviteurs de Dieu. Der Mais la Glaube ist, foi, c'est la certitude que Dieu est vivant. zwischen verschiedenen Glaubensrichtungen. Aber Glaube ist die Überzeugung des lebendigen Gottes. Et dis à ton voisin, je ne suis pas. Sag deinem Nachbarn, ich Ein bin Dämon. nicht, ich bin kein Dämon. Comment on dit démon en allemand? Dämon.
démolons. Ok. Donc la foi Das heißt, der Glaube ou la confiance oder das Vertrauen est un principe vital. ist ein lebenswichtiges Prinzip. Je répète, la croyance apporte des disputes. Ich wiederhole, der Glaube bringt Mais la foi Streitigkeiten. Aber diese ou la confiance dieses Vertrauen in est Gott un principe vital. ist ein lebenswichtiges Est-ce Prinzip. que ce matin ou cet après-midi, est-ce que tu as vraiment foi? Glaubst du wirklich heute Ou Nacht? tu as une croyance? Oder hast Je du so crois irgendeinen que peut-être Glauben und denkst, ce ja, Dieu est vielleicht vivant. gibt es da irgendwie einen Gott, der lebendig ist. Un véritable enfant de Dieu, Ein wahres Kind Gottes, un véritable fils de Dieu, ein wahrer Sohn Gottes, il a la certitude hat die Überzeugung, que son Dieu est vivant. dass sein Gott lebendig ist. Tu dois apprendre Du musst lernen, à découvrir dass du entdeckst, ta véritable identité. deine wahre Identität, dass du Ta entdeckst. véritable identité n'est pas chômeur. Deine wahre Identität ist nicht arbeitslos. Excusez-moi l'expression, ta véritable identité n'est pas prostituée. Und deine wahre Identität ist auch nicht prostituiert zu Ta sein. véritable identité n'est pas pauvre. Deine wahre Identität ist nicht, Ta dass du arm bist. véritable identité n'est pas mendiant. Deine wahre Identität Parce ist que nicht, tu es le dass du fils du roi des rois. denn du bist der Sohn von König Tu es der le Könige. fils du créateur du ciel et Du de bist la der Sohn terre. des Schöpfers des Himmels Tu und es le der Erde. fils du maître du monde. Du bist der Sohn von dem Herr über Je die dis à Welt. quelqu'un, Ich sage jemandem, arrêtez de croire hört auf zu au glauben mensonge du diable. an die Glauben, an Le die diable est un Glauben des menteur. Teufels. Denn der Teufel ist ein Lügner. C'est un perdant. Es ist ein Verlierer. Il a été précipité Er wurde verstoßen du ciel de Dieu. aus dem Himmel von Gott. Il a été précipité Er wurde verstoßen de l'Éden de Dieu. aus dem Königreich Il Gottes. s'appelait avant Lucifer astre brillant. Vorher hieß er Lucifer, Mais à cause de son orgueil, aber wegen à seiner cause de sa Hochmütigkeit, convoitise, wegen seinem il a été Herz, précipité. wurde er verstoßen. Tu n'as pas à avoir peur de lui, Du brauchst keine Angst vor ihm zu haben. parce que toi, tu es assis dans les lieux célestes. Denn du sitzt im Himmel. Tu es au-dessus. Du bist über ihm. Tu es au-dessus de lui. Du bist über ihm. Spirituellement, Geistlich tu gesehen es au-dessus de bist lui. du über ihm. Alors dis à ton voisin, Sage zu deinem Nachbarn, pourquoi tu crains encore ce diable? warum hast du noch Angst vor diesem Teufel? La Bible déclare, Die Bibel deklariert, je puis tout ich kann alles par celui qui me fortifie. durch denjenigen, der mich stark macht. Nous sommes en train d'entrer Wir sind gerade dabei de hineinzugehen. plus en plus dans des temps messianiques. Immer tiefer in messianischen Zeiten. Les prophéties de la Bible sont en train de se réaliser, Die Prophezeiungen in der Bibel sind dabei, Devant nos sich zu yeux. bewahrheiten, vor unseren Augen. mais le peuple de Dieu est tellement naïf, Aber das Volk Gottes ist so naiv aveuglé, und blind, endurci, verhärtet, qu'elle n'arrive plus à discerner ou à examiner les choses. dass es nicht mehr schafft, die Dinge zu erkennen oder sie zu Dieu prüfen. nous a parlé Gott hat zu uns gesprochen à travers le Covid. durch die Schrift. Mais est-ce que nous avons compris, Durch den Covid, Entschuldigung. est-ce que nous avons compris Aber haben wir verstanden, le langage de Dieu? die Sprache von Gott? Demande à ton voisin Frag deinen Nachbarn, si tu as compris le langage de Dieu. hast du die Sprache des Herrn verstanden? Je ne sais pas quand Ich weiß le nicht, Mashiach va revenir. Je ne sais, le Mashiach, le Messie, der Messias, okay. Ich weiß nicht, wann der Messias zurückkehren wird. va revenir. Ich weiß nicht, wann der Messias wiederkommt. Mais ce que je demande à cette assemblée, Aber worum ich diese Gemeinde bitte, d'être prêt pour son retour. ist bereit zu sein für seine Wiederkehr. Je vous le dis encore une fois, soyez prêts pour Ich son sage euch retour. nochmal, seid bereit für seine Wiederkehr. Je peux aller encore un peu plus loin? Kann ich noch ein bisschen weitergehen? Jusqu'à quelle heure? Il est 3h10. Ok, c'est bon. J'aimerais vous dire encore Ich möchte euch noch sagen, que la croyance n'existe pas. La croyance n'existe pas. das ist der Glaube. Okay. Ja, es gibt verschiedene. Okay, gut. Parce que la croyance donne des énergies négatives. Denn der Glaube gibt negative Energien. La croyance a entraîné Der Glaube hat dazu geführt, l'uniformité dass es eine
Uniformität eine Einheit gibt. Elle n'accepte pas les différences. Sie akzeptiert die Unterschiede nicht. Mais j'aimerais te dire quelque chose. Ich möchte dir sagen, Est-ce que tu es encore avec moi? hörst du mir noch zu? Dieu t'aime tel que tu es. Gott liebt dich so, wie du bist. Même si cet après-midi, Selbst wenn du heute Nachmittag, tu n'es pas d'accord avec moi. wenn du nicht mit mir einverstanden bist. Mais j'aimerais te dire Aber ich möchte dir sagen, que Dieu t'aime toujours. dass Gott dich trotzdem liebt. Et même si tu n'es pas d'accord avec moi, Und selbst wenn du nicht mit mir einverstanden je bist, dois t'aimer toujours. muss auch ich dich immer noch lieben. Aujourd'hui, dans les églises, Heute in den nous Gemeinden voulons que tout le monde pense comme tout le monde. möchten wir immer, dass alle wie alle denken. Nous voulons que tout le monde soit habillé comme tout le monde. Möchten wir, dass alle wie alle anderen gekleidet sind. Mais Dieu aime la différence. Aber Gott liebt die Unterschiede. Alors dis à ton voisin, même si je suis différent, Also sag deinem Nachbarn, selbst wenn ich De toi. anders bin als du, Dieu m'aime. liebt mich Gott. Est-ce que tu veux être choqué maintenant? Möchtest du schockiert werden jetzt? Non, non, j'ai pas entendu tout le monde. Est-ce que tu Ich veux habe être nicht choqué alle maintenant? gehört, ich möchte dich schockiert werden. J'aimerais te dire qu'il y a des choses que tu dois arrêter de demander à Dieu. Ich möchte dir sagen, es gibt Dinge, wo du aufhören musst, Gott darum zu bitten. Quand tu demandes des choses que tu as déjà à Dieu, tu deviens un blasphémateur. Wenn du Gott um Dinge bittest, die du bereits hast, dann wirst du Et j'aimerais te dire que Dieu, il fait ce qu'il veut. Und ich möchte dir sagen, dass Gott tut, was er will. Dieu te dit dans ton esprit, j'ai tout donné. Gott sagt dir, er hat dir alles gegeben. Parce qu'il a dit, tout est à toi. Denn er hat gesagt, alles gehört dir. Alors pourquoi tout le temps tu demandes encore à Dieu si tout est à toi? Also wieso bittest du Gott immer wieder, wenn alles schon dir gehört? Tu deviens un blasphémateur. Dann wirst du ein Heuchler. Vous savez, certaines prières déplaisent à Dieu. Ja, es gibt gewisse Gebete, die Gott nicht gefallen. Alors arrêtez de dire n'importe quoi dans vos prières. Also hört auf, in euren Gebeten irgendetwas zu sagen. Parce que la prière, c'est être en action. Denn das Gebet bedeutet, aktiv zu sein. Je sais que j'ai tout, alors je vais vivre dans ce tout. Ich weiß, dass ich alles habe, deswegen Et comme je vous ai lebe ich dit in pendant diesem- ce week-end, wie ich es euch dieses Wochenende gesagt que habe, parfois ce tout prend du temps pour descendre. manchmal dauert es, bis dieses alles wirklich herunterkommt. Mais ta confiance Aber dein Vertrauen le fera descendre. wird dazu führen, dass es kommt. J'aimerais te dire de faire attention Ich möchte dir sagen, dass du aufpassen sollst. à ta petite bouche. Auf deinen Mund. Dis encore à ton voisin, fais attention Sag deinem Nachbarn, pass auf. à ta petite bouche. Auf deinen kleinen Mund. C'est pas la bouche qui doit parler avant, vous savez ça? Nicht der Mund soll zuerst sprechen, wisst ihr das? Mais c'est la source qui doit animer ta bouche. Aber es ist die Quelle, die den Mund in Bewegung Parfois, on a mis setzt. la bouche avant la source. Manchmal nehmen wir den Mund vor der Quelle. Est-ce que vous me suivez? Versteht ihr, was ich meine? Parfois, on parle pour rien. Manchmal sprechen wir ohne Grund. Mais quand la source est ouverte, c'est là que la bouche va commencer à parler. Aber wenn die Quelle geöffnet ist, dann beginnt der Mund Donc, zu sprechen. quand tu pries, entre guillemets, tout doit dépendre de la Das source. heißt, wenn du betest, Finalement, muss c'est alles la von der source qui Quelle abhängen. parle à travers toi. Denn die Quelle spricht dann durch dich. C'est pour cela que je te dis, ne demande pas pour des choses pour rien. Deshalb sage ich, du sollst nicht einfach so Mais beten. laisse la source qui est Dieu parler à travers Aber toi. lass die Quelle, die Gott ist, sprechen durch dich. Et c'est ça la véritable dimension de la prière. Und das ist die wahre Dimension des Gebets. C'est Dieu qui parle à travers moi. Nämlich Gott, der durch mich spricht. Parce que quand c'est lui qui parle, tu sais qu'il va exécuter. Denn wenn er spricht, dann weißt du, dass er es auch erfüllen wird. Mais quand c'est toi qui parles, Aber wenn du sprichst, c'est pas sûr qu'il va exécuter. dann ist es nicht sicher, dass er es tun wird. Est-ce que vous comprenez l'image que je vous donne? Versteht ihr das Bild, das ich euch geben möchte? Parce que c'est lui qui est la source. Denn er ist die Quelle. Il faut arrêter d'être des enfants, Wir müssen aufhören, Kinder des zu sein, bébés Babys zu sein, dans la maison de Dieu. im Haus Gottes. C'est le moment d'être des personnes matures. Es ist an der Zeit, dass wir reife Menschen C'est werden. le moment d'être des personnes responsables. Es ist Zeit, dass wir verantwortungsbewusste Et Menschen j'aimerais werden. te dire Und ich möchte dir sagen, que rien ne t'appartient. dass nichts dir
dir gehört. Tu es garant des choses. Du bist ein Verwalter von den Mes Dingen. propres enfants ne m'appartiennent pas. Meine eigenen Kinder gehören mir nicht. Je suis juste garant de ces Ich bin nur enfants. ein Verwalter von diesen Kindern. Parce que c'est Dieu qui les a donné la vie. Denn Gott hat ihnen das Leben geschenkt. C'est pour cela, ne dis pas n'importe quoi sur tes enfants. Deshalb sag nicht irgendwas über deine Kinder. Ne confesse pas des paroles négatives sur tes enfants. Spreche nichts Negatives über Ne deine Kinder confesse pas aus. des paroles négatives sur tes Spreche petits-enfants. nichts Negatives über deine Enkelkinder Parce que aus. cela ne t'appartient pas. Denn sie gehören dir nicht. Tu es juste gérant, tu es juste garant. Du bist nur ein Verwalter. Ils appartiennent à Dieu. Aber sie gehören Gott. Écoute bien ça. Hör gut zu. Tout vient de la source. Alles kommt von der Quelle. C'est la source qui donne l'héritage. Es ist die Quelle, die dir das Erbe gibt. Et Pharaon était la séduction du monde. Die Pharaonen waren die Séduction Verführung dieser du Welt. monde. Die Verführung der Welt. Et beaucoup sont encore sous les jougs de Pharaon. Und viele leben noch unter dem Joch von dem Ils sont Pharao. séduits par ce monde. Sie werden verführt von dieser Welt. Mais ne vous laissez pas séduire par ce monde. Aber ihr sollt euch nicht von dieser Welt verführen lassen. Beaucoup portent le poids de ce monde. Viele tragen die Last von dieser Welt. Mais ce n'est pas à toi de porter le poids de ce Aber monde. es ist nicht an dir, die Last dieser Welt zu tragen. Toi, tu dois aller de gloire en gloire. Du musst von Herrlichkeit zu Herrlichkeit. Oh, je dis à cette église, tu dois aller de gloire Ich en sage gloire. dieser Gemeinde, du musst von Herrlichkeit zu Herrlichkeit voranschreiten. Et j'aimerais te dire que l'héritage n'est pas avant la source. Und ich möchte dir sagen, das Erbe ist nicht vor Parce der que ton Quelle. héritage dépend de la Denn source. dein Erbe hängt von der Quelle ab. Mais j'aimerais te dire cet après-midi, Ich möchte dir sagen, heute Nacht, est-ce que tu es encore avec moi? hörst du mir noch zu? À quelle source tu es branché? Mit welcher Quelle bist du verbunden? Il y a une source qui est trouble, Es gibt eine Quelle, mais il y a une source où l'eau est pure. es gibt eine Quelle, wo das Wasser unrein ist, und es gibt eine Quelle, Est-ce wo que das ton Wasser cœur klar est ist. encore partagé? Ist dein Herz immer noch gespalten? Est-ce que tu tâtonnes encore dans ta marche, entre guillemets, spirituelle? Bist du in deinem geistigen Weg immer noch unstabil? J'aimerais te dire, fais attention à la source. Ich möchte dir sagen, achte auf deine Quelle. Parce que quand tu es branché à la véritable Denn source, wenn du mit der wahren Quelle verbunden bist, il va utiliser ta bouche. dann wird er deinen Mund benutzen. Fais attention à l'orgueil. Achte auf den Hochmut, die Arroganz. Parce que l'orgueil va déguiser la foi. Denn die Hochmütigkeit wird den Souvent Glauben les gens verschleiern. disent qu'ils ont la foi, mais c'est de gros orgueilleux. Die Menschen sagen oft, sie sind gläubig, aber es ist Et Hochmut. ils te font comme s'ils sont humbles, mais or ils ne sont pas. Und sie tun so, als wären sie demütig, aber in Parce Wahrheit que sind sie l'orgueil es nicht. s'est installé en eux. Denn der Hochmut hat seinen Platz gefunden in Mais ihnen. cet après-midi, j'aimerais te dire que tu es un vase ouvert. Aber heute möchte ich sagen, dass du ein offenes Gefäß bist. Dans ce week-end de Pentecôte, An diesem Wochenende, an diesem Pfingstwochenende, c'est le moment que tu vis véritablement le souffle de l'Esprit en toi. es ist an der Zeit, dass du den Atem des Geistes in dir Parce que erlebst. Dieu veut déclencher des choses. Denn Gott möchte Dinge freisetzen. Et Dieu veut faire de toi un vase d'honneur. Und Gott möchte aus dir ein Tu Gefäß n'es pas le der vase de ce Herrlichkeit monde. machen. Du bist kein Gefäß für diese Erde. Parce que ce monde est en colère finalement contre Dieu. Denn diese Welt ist sauer. Parce que le diable a tellement aveuglé ce monde. Denn der Teufel hat diese Welt so Et sehr que ce monde blind croit gemacht. qu'à cause qu'ils ont toutes sortes de problèmes, c'est Dieu. Und die Welt denkt, weil sie all diese Probleme hat, ist Gott dafür verantwortlich. Mais Dieu est en train de vous remplir, Église. Aber Gott ist gerade dabei, euch zu erfüllen. Pour être cette source de paix. Damit ihr diese Quelle des Pour Friedens être seid. cette source de vérité. Damit ihr diese Quelle der Wahrheit Mais le seid. peuple de Dieu aujourd'hui, Aber das Volk Gottes il heute, regarde que son nombril. das schaut nur auf seinen eigenen Bauchnabel. Il n'a pas compris Das hat nicht verstanden, que ce monde a besoin de lui. dass diese Welt sie braucht. Mais pour cela, tu dois avoir un cœur ouvert. Aber dafür musst du ein offenes Pour Herz cela, tu dois haben. sortir des erreurs. Dafür musst du aus den Pour Fehlern cela, tu dois herauskommen. sortir de la Dafür religiosité. musst du aus der Religiosität Pour vivre ce que herauskommen. Dieu veut. Damit du Parce das que tu es leben kannst, was une Gott möchte. étincelle Denn du bist venue sur cette terre das Salz, was auf die Erde pour gekommen ist. dire à ce monde Um den Menschen zu que sagen, Dieu est déjà réconcilié dass avec Gott eux. bereits mit der Welt versöhnt ist. Dieu n'est pas en train de les juger.
Gott ist nicht dabei, die Welt zu Parce qu'il est verurteilen. déjà réconcilié avec ce monde. Denn er ist bereits Et mit il der veut Welt versöhnt. manifester son amour. Und er möchte seine Liebe Il veut zeigen. manifester certainement aussi sa Er justice. möchte auch seine Gerechtigkeit zeigen. Mais il veut dire à ce monde Und er möchte dieser que Welt les sagen, portes de la grâce, dass die Türen der les Gnade, portes de sa die faveur, Türen seiner les Gunst, portes de sa die bonté, Türen seiner les Güte, portes de sa die fidélité Türen seiner est Treue encore ouvertes. sind noch offen. Alors c'est le moment pour toi, Église, Das ist die Zeit de für ne dich, pas regarder Gemeinde, uniquement tes dass du problèmes, nicht nur auf deine Probleme parce que schaust. Dieu t'a tout donné. Denn Gott hat dir alles C'est pour gegeben. cela que tu dois faire confiance Deshalb musst du à celui vertrauen qui est tout. auf diesen Gott, der Il alles t'a ist. tout donné. Er hat dir alles Il gegeben. est ton berger. Er ist dein Il Hirte. est un papa d'amour. Er ist ein Vater voller Ce qu'il Liebe. veut de toi, Was er von dir que tu möchte, ne regardes pas tes ist, problèmes. dass du nicht auf deine Parce qu'il a Probleme dit, schaust. cherchez d'abord le Denn er royaume. sagt, such zuerst nach dem Königreich justice. Gottes und die Et toutes Gerechtigkeit. choses vous seront Und données. alles andere wird Mais euch ce qui gegeben. se passe dans l'église Aber das, aujourd'hui, was in der Gemeinde nous heute cherchons geschieht, le tout est donné. Nous voulons tout wir recevoir. wollen alles Et empfangen. nous Wir ne suchen nach voulons allem. pas du royaume. Aber wir wollen das Nous ne Königreich nicht. voulons pas de la justice Wir wollen die de Dieu. Gerechtigkeit Gottes nicht. Et nous créons des dégâts. Und so machen wir große Fehler. Arrêtez. Hört auf. J'entends ce cri dans mes oreilles. Ich höre das Arrêtez. an Ort. Hört auf. Arrêtez de satisfaire vos passions. Hört auf, euren Leidenschaften, eurer Passion den nachzugeben. Mais servez par la grâce Aber dient in de Gnade Dieu fidèle. dem treuen und guten Gott. Vis dans le bon sens de Lebe, Dieu. lebe so, wie Gott es möchte, im guten Sinne. Parce que Dieu est venu vers vous. Denn Gott ist auf euch Oh, zugekommen. je dis à quelqu'un que Dieu est venu vers toi. Ja, ich sage jemand, Gott ist Oh, zu je te dir le redis gekommen. encore. Dieu est venu Ich vers sage toi. jemand, Gott ist zu dir gekommen. Alors c'est le moment de se réveiller. Also es ist an der Zeit aufzuwachen. C'est le moment de sortir de toutes ces couches de lourdeur. Es ist an der Zeit, diese ganze Schwere C'est le moment de abzulegen. se déshabiller de toutes ces fausses Es croyances ist an der Zeit, diese ganzen falschen Lehren pour être abzulegen, habillé par la source, um wieder von der Gnade Gottes neu bekleidet zu pour être werden. habillé par la vraie émouna, c'est-à-dire la véritable foi. Durch den wahren Glauben neu bekleidet zu Parce werden. que la véritable foi, Denn der wahre c'est Glaube un principe qui vient d'en haut. ist ein Prinzip, was von oben kommt. Et je suis en train de me dépouiller de la religion. Und ich bin dabei, mich von der Religion Je zu suis en train de lösen. me dépouiller de fausses Ich croyances. löse mich von falschen Parce Lehren. que les fausses croyances, la religiosité, Denn falsche Lehren und nous a Religiosität tellement voilés. haben uns so sehr Et verschleiert. peut-être tu es ici, tu es encore voilé. Und vielleicht bist du hier und du bist immer noch verschleiert. Et beaucoup cherchent l'assurance par la religiosité. Und viele suchen nach einer Sicherheit in der Religiosität. Ton assurance se trouve en Yeshua. Aber deine Sicherheit Je liegt bei répète cela, Gott. son assurance Deine se trouve Sicherheit en Yeshua. findet sich Le in Mashiach. Yeshua, in dem Messias. Alors c'est le moment d'être actif. Also es ist an der Zeit, aktiv zu Si sein. ton voisin est en train de dormir, secoue-le un peu. Wenn dein Nachbar gerade schläft, dann stoß ihn ein bisschen an. Regarde derrière, devant, s'il est en train de Schau nach hinten, dormir. nach vorne, vielleicht schläft jemand. Dis-le ou dis-la, sois actif. Sagt der Person, sei aktiv. Arrêtez d'être passif. Hört auf, passiv zu sein. Parce que quand tu es passif, Denn wenn du passiv bist, l'ennemi volera tes trésors. dann wird der Feind dir deine Schätze stehlen. Réveille-toi, toi qui dors. Wach auf, du der noch schläfst. Et le Mashiach t'éclairera. Und der Messias wird dich erleuchten. Ne vous laissez pas influencer par le système de ce monde. Lasst euch nicht von den Systemen dieser Welt beeinflussen. Souvent par notre mauvaise attitude, Ja, oftmals aufgrund unserer schlechten nous Haltung faisons du mal au corps de Christ. tun wir dem Leib Christi Böses an. Est-ce que tu veux voler à la bonne altitude? Möchtest du in der guten Höhe fliegen, Alors change d'attitude. dann verändere deine Haltung. Quand tu as une bonne attitude, Wenn du eine gute Haltung hast, tu peux voler à la bonne altitude. dann kannst du in der richtigen Höhe fliegen. Dans les épreuves, comment tu réagis? Wie reagierst du, wenn du Herausforderungen Dans les hast? moments durs, comment tu réagis? In den schwierigen Momenten, wie reagierst Quand du tu da? viens
te rassembler dans cette salle, où est tes pensées? Wenn du in der Gemeinde bist, hier in Ou tu diesem es Ort, pressé que deine ce Gedanken- gars ferme sa bouche parce que tu es prêt à aller faire des bêtises? Oder denkst du dir, du willst, dass er schnell seinen Mund hält, damit du gehen kannst und deine Dinge tun kannst? Dis à ton voisin, où est ton cerveau? Sag deinem Nachbarn, wo ist dein Gedanke? Où est tes pensées? Wo sind deine Gedanken? Wo ist dein Gehirn? Faites confiance à la grâce. Vertraut der Gnade. Oh, je dis à cette église, faites confiance à la Ich sage grâce. dieser Gemeinde, vertraut der Gnade. Ce monde est voilé, Diese Welt ist verschleiert, mais toi, tu es un fils de lumière. aber du bist ein Sohn des Lichts. Tu es un fils du soleil levant. Du bist ein Kind der aufgehenden Sonne. Toi, tu viens de l'Est. Du kommst vom Westen. Parce que, pourquoi je dis ça? Le soleil se lève à l'Est. Warum sage ich, dass die Sonne Et im Christ Westen est auf? notre soleil. Und Christus ist unsere Donc Sonne. toi, tu viens de l'Est, tu viens de l'autre monde. Du kommst vom Westen, Tu von viens der de anderen l'autre Seite. côté Du kommst von der anderen Seite, pour manifester la lumière. um das Licht Pour sichtbar zu machen, manifester la lumière dans ce monde um de das ténèbres. Licht in dieser Welt der Dunkelheit zu bringen. Ne doute pas de toi. Zweifle nicht an dir selbst. Les choses vont changer Die Dinge werden sich ändern, quand tu deviens toi-même. wenn du selbst wirst. Ne joue pas le rôle du bon chrétien. Spiele nicht die Rolle des guten Christen. Ne dis pas, pasteur, tu sais, moi je prie 3 fois par jour, je jeûne presque tous les jours. Sag nicht, Pastor, ich bete 3-mal am Tag und ich faste Quand fast tu jeden fais les Tag. choses, fais-les par la grâce. Ja, wenn du Dinge tust, dann tu sie durch Gnade. Parce que la grâce ne force Denn die personne, Gnade zwingt niemanden, mais c'est elle qui fait en toi. aber sie tut es in dir. C'est elle qui fait en toi. Sie wirkt in dir. Ne fais pas les choses par obligation, Tu die Dinge nicht aus Zwang, mais laisse-toi pousser par l'amour. aber lass dich von der Liebe leiten. J'aimerais te dire Ich möchte dir sagen, que dans la vie chrétienne, dass im christlichen Leben, il y a des étapes. da gibt es Etappen. N'essaie pas de grandir trop vite. Versuche nicht zu schnell zu wachsen. N'essaie pas de faire des choses pour plaire au monde. Versuche nicht Dinge zu tun, um der Welt zu gefallen. Mais vis en faisant des choses qui plaisent à Dieu. Aber lebe, indem du die Dinge tust, die Gott gefallen. Parce que c'est une église jeune et il y a beaucoup de jeunes. Souvent, nous en tant que jeunes, je ne suis pas trop vieux, je sais aussi, Ich sehe, es ist eine sehr junge Gemeinde. Ich bin auch nicht ganz so on veut alt. être comme tout le monde. Aber als junge Leute möchten wir oft sein wie Et alle on anderen. a peur d'être rejeté par Wir ce haben Angst monde. davor, zurückgewiesen zu werden von anderen. Mais n'aie pas peur de ce monde. Aber haben keine Angst vor dieser Tu es Welt. plus grand que ce monde. Du bist größer als Tu es diese plus Welt. fort que ce Du monde. bist stärker als diese Welt. Parce que tu sers le Dieu vivant et vrai. Denn du dienst dem allmächtigen Gott. Tu n'es pas obligé de copier comme tout le monde. Du brauchst nicht den Quand anderen Michael nachzumachen. Jackson était vivant, tout le monde voulait danser comme Michael. Als Michael Jackson lebendig war, wollten alle so tanzen wie Personne er. voulait avoir sa propre originalité. Und niemand wollte seine eigene Originalität haben. Et tu es original, toi. Aber du bist originell. Tu es différent. Du bist anders. Et Dieu est en train de reconstruire ton cœur. Und Gott ist gerade dabei, dein Herz Oh, wieder je dis à quelqu'un que Dieu est en train de reconstruire Ich ton sage cœur. jemandem, Gott ist gerade dabei, dein Herz wieder Je ne sais aufzubauen. pas pourquoi je dis ça cet après-midi. Ich weiß nicht, warum ich das heute Nachmittag Il sage, faut revenir à la source. aber man muss zur Quelle zurückkommen. Parce que tout vient de ta connexion. Denn alles kommt von Et deiner ta Verbindung. connexion descend d'en haut vers le Und deine bas. Verbindung kommt von oben Ce n'est nach pas le unten. bas vers le haut, mais Nicht von c'est unten nach oben, le haut vers le aber bas. von oben nach unten. Qu'est-ce que je veux dire? C'est Dieu Ich qui meine descend. damit, Gott kommt C'est pas toi à hinunter. monter. Nicht du gehst nach oben. C'est Dieu qui descend. Gott ist derjenige, der runterkommt. Peut-être tu vas dire à la fin de ce séminaire, Vielleicht wirst du sagen am Ende von diesem Pasteur Alain, Seminar, je ne veux plus voir ce gars. Pastor Alain, ich möchte diesen Mann nicht mehr Ce n'est pas un sehen. souci. Das ist kein Problem. Vous aurez affaire à Dieu. Ihr werdet dann mit Gott zu tun haben. Il faut déraciner cette fausse source en nous. Wir müssen diese falsche Quelle in uns entwurzeln. J'aimerais conclure. Und ich möchte zum Schluss kommen. Bon, parfois j'essaie de conclure, mais j'arrive pas. Manchmal versuche ich zum Alors Schluss même zu si je te kommen. dis que je vais conclure, attends-toi que je fais en continu. Also selbst wenn ich sage, ich komme zum Schluss, kann es sein, dass ich noch 10 Minuten Allons brauche. dans Jérémie, Wir gehen in Jeremia, chapitre 1er, Jeremia Kapitel 1, le verset 10. Vers 10. Et vraiment, je remercie votre pasteur, Ich danke wirklich eurem Pastor sa patience envers moi. für seine Geduld mir gegenüber. Parce qu'il dit, Emmanuel, là tu tapes, tu tapes, tu tapes, tu tapes. Der könnte sagen, Emanuel, da gehst du wirklich sehr weit. Jérémie, chapitre 1er, Jeremia Kapitel 1, le verset 10. Vers 10. Et si vous êtes sage à la fin, Und wenn ihr brav
Ende. Comme vous aimez l'imposition des mains, Da ihr es mögt, dass wir euch die je Hände poserai à auflegen, votre cerveau mes mains. werde ich euch die Hände auflegen. Et déjà, je suis en train de poser les mains spirituellement sur Ich vous. bin schon geistlich dabei, euch die Hände aufzulegen, durch das Wort Gottes. Jérémie chapitre 1er, le verset 10. Jeremia Kapitel 1, Vers Je 10. la laisse lire en allemand Ich lese zuerst et je lirai en français. und danach werden wir auf Französisch lesen. Jeremia Kapitel 1, Vers 10, das steht geschrieben. Ich gebe dir die Vollmacht, vor Völkern und Königreichen zu reden. Manche von ihnen sollst du entwurzeln und einreißen, zerstören und vernichten. Andere sollst du pflanzen und aufbauen. So das Wort Gottes. Regarde, je t'établis aujourd'hui sur les nations et sur les royaumes, pour que tu arraches et que tu abattes, pour que tu ruines et que tu détruises, pour que tu bâtisses et que tu plantes. Amen. Donc il y a des racines, dis avec moi, il y a des racines. Also es gibt Wurzeln, sagt man. Es Même gibt moi, en tant Wurzeln. qu'apôtre, il y a encore des racines Selbst in mir gibt es noch Wurzeln, qui sont à déraciner. die man entwurzeln Et muss. j'aimerais vous dire à cette église, Und ich möchte dieser Gemeinde c'est pas sagen, parce que je suis apôtre que je suis supérieur à vous. nicht weil ich Apostel bin ich euch überlegen. Dieu nous a créés tous égaux. Gott hat uns alle gleich geschaffen. Sauf c'est que j'ai 2 petits pas d'avance pour le ministère sur vous. Ich habe nur 1, 2 Schritte, wo ich ein bisschen weiter vorne Mais bin. j'ai besoin de vous et Aber ich vous avez brauche besoin de moi. euch und ihr braucht mich. Et je suis né pour servir le corps de Christ. Und ich bin geboren, um dem Land Christi zu dienen. Un ministère, Ein Dienst c'est comme des artères du cœur. ist wie die Arterien im C'est Herzen. lui qui donne l'élan à l'église. Der gibt der C'est Gemeinde pour cela, den bien-aimé, Elan. Aus diesem Grund, meine Ne Lieben, rejetez pas les véritables ministères. ihr sollt nicht die wahren Dienste zurückweisen. Parce que tu es Denn du bist l'épouse de Christ. die Ehefrau von Christus. Tu es l'armée de Du Christ. bist die Armee von C'est Christus. pour cela, parfois dans la louange, Deshalb manchmal im Lobpreis. s'il faut crier, crie parce que tu es cette armée. Wenn du schreien musst, dann schrei, denn du bist diese Armee. Parfois dans la louange, Manchmal im Lobpreis. si tu veux danser pour ton Dieu, alors danse. Wenn du tanzen möchtest für deinen Gott, dann tu N'aie das. pas peur Hab keine Angst, d'être ridicule dass du dich lächerlich aux machst yeux des hommes, in den Augen der Menschen. mais tu seras approuvé Aber du wirst aux yeux de Dieu. in Gottes Si Augen. tu fais cela poussé par l'Esprit. Wenn du das tust und durch Ne den Geist faites pas de votre geleitet église wirst, macht nicht in eurer une Gemeinde, discothèque, macht nicht eine Diskothek aus eurer Gemeinde, mais faites de cette assemblée aber macht aus dieser Gemeinde un sanctuaire ein Heiligtum de la présence de Dieu. von der Gegenwart Il Gottes. faut que quand les gens viennent ici, Wenn die Menschen hierher kommen, ils voient un peuple dann d'adorateurs, sollen sie ein Volk der Anbeter sehen. un peuple qui marche dans la foi, Ein Volk, das im Glauben un wandelt. peuple qui vit la Ein vérité Volk, das die Wahrheit et lebt qui prêche et qui enseigne la und vérité. die Wahrheit lehrt Et und pour weiß. finir, je vais te dire, Und um zum Schluss zu kommen, il möchte ich faudra dir sagen, commencer à mettre les choses du musst beginnen, à cause de la vérité et par la vérité, aufgrund der Wahrheit und für die Wahrheit, des choses en ordre dans ta vie. die Dinge in deinem Leben in Ordnung bringen. Et je sais que peut-être certains ont peur de mettre des choses en ordre, Und ich weiß, vielleicht haben einige Angst davor, mais die Dinge in laissez la Ordnung zu grâce bringen. et l'enseignement le faire en vous. Aber lasst die Gnade und die Lehre es in euch bewirken. Je sais peut-être pendant ces 3 jours, Ich weiß, im Laufe dieser 3 je vous ai Tage un peu dérangé dans votre état d'esprit. habe ich euch vielleicht in eurem Geist ein bisschen gestört. Parce que l'Esprit de Dieu était en train de déraciner les choses. Denn der Geist Gottes war dabei, Dinge zu entwurzeln. Mais cet après-midi, je sais aussi qu'il est en train de rebâtir des choses. Aber heute Nachmittag weiß ich, dass er auch Dinge Et je vous wiederherstellt. invite Und ich lade euch dazu ein, pendant cette semaine in dieser Woche à étudier zu studieren, le livre des lamentations de Jérémie das Buch der Klagelieder von Jeremia zu studieren. et vous attacher Und dass ihr euch daran Aux festhaltet, an die Schriften de l'apôtre de la dispensation de la grâce. De l'apôtre de la dispensation de la grâce. Von dem Apostel der Verteilung der Gnade, L'apôtre Paul. der Apostel Paulus. Demandez au Seigneur Bittet den Herrn la révélation de tout ça. um die Offenbarung von all diesen Dingen. Parce que dans Jérémie, Denn in Jeremia, les lamentations, in den Klageliedern, il faut comprendre muss man que verstehen, le prophète dass der Prophet nous parle zu uns spricht de la reconstruction de toutes
choses. von dem Wiederaufbau von allen Dingen. Dieu est en train de nous ramener Gott ist dabei, uns wieder vers zurückzubringen l'original, zu dem Anfang, zum Ursprung, vers le commencement. zum Ursprung, zum Comme Anfang. disaient les Hébreux, vers le Bereshit. Wie die Hebräer sagen, zu dem Bereshit. Alors, pour terminer réellement, Um jetzt wirklich zum Schluss zu kommen, n'ouvre pas ta bouche pour dire n'importe quoi, öffne nicht deinen Mund, um irgendetwas von dir zu geben. mais que la véritable source Aber die wahre Quelle, qui est Dieu die Gott ist, t'anime. soll dich bewegen. Soyez une église qui fonctionne comme un corps. Seid eine Gemeinde, die wie ein Körper Ne funktioniert. restez pas individuel, Bleibt nicht individuell, also jeder für sich. mais commencez à vous aimer réellement Aber beginnt einander wirklich zu lieben, les uns les autres gegenseitig. et comptez sur la grâce de Dieu. Und zählt auf die Ce Gnade ne des sont pas Herrn. par vos forces, Es ist nicht durch eure eigene Kraft ni par vos mérites, und auch nicht durch euren Verdienst, mais par la grâce aber durch die Gnade et par la foi. und durch den Glauben. Vous êtes tous sauvés. Ihr seid alle gerettet. Arrêtez de vous condamner. Hört auf, euch zu verurteilen. Jésus a tout accompli. Jesus hat alles vollbracht. Mais restez dans cette vérité. Aber bleibt in dieser Vivez la Wahrheit vérité. und lebt die Wahrheit. Aimez Dieu. Liebt Gott, Aimez son Messie. liebt seinen Messias. Et son esprit de grâce est en vous. Und sein Geist der Gnade ist in Et à euch. cause de cette grâce qui est en vous, Und wegen dieser Gnade, die in euch vous ist, êtes forts. seid ihr stark. Oui, forts. Ihr seid stark, Plus que vainqueurs. noch mehr als À Sieger, cause du sacrifice de Jésus. wegen dem Dienst Alors tu peux applaudir le Seigneur. Jesus Christus. Et déclarer, je suis sauvé.